August 23rd, 1978, recording with Roberto Cus Cucul of Carchá, beginning with a glottalization study. Li aatin a'in k'a naxye. Li aatin a'in ka' naxye. Li aatin a'in chakach naxye. Li aatin a'in ak'ach naxye. Li aatin a'in sak' naxye. Li aatin a'in sak' naxye. Li aatin a'in saak naxye. Li aatin a'in ak naxye. Li aatin a'in t'an naxye. Li aatin a'in ta naxye. Li aatin a'in t'aqt'aq naxye. Li aatin a'in t'akt'ak naxye. Li aatin a'in maat'an naxye. Li aatin a'in maatan naxye. Li aatin a'in sot naxye. Li aatin a'in b'ot naxye. Li aatin a'in q'a naxye. Li aatin a'in qa naxye. Li aatin a'in b'oq'ok naxye. Li aatin a'in b'oqok naxye. Li aatin a'in aq'al naxye. Li aatin a'in aqam naxye. Li aatin a'in b'oq naxye. Li aatin a'in b'oq naxye. Li aatin a'in tz'aq naxye. Li aatin a'in tzo' naxye. Li aatin a'in atz'am naxye. Li aatin a'in k'atze'k naxye. Otra vez. K'atze'. Li aatin a'in k'atze'k naxye. Li aatin a'in patz' naxye. Li aatin a'in k'atz naxye. Li aatin a'in b'ut'uk naxye. Li aatin a'in b'ut' naxye. Li aatin a'in k'utuk naxye. Li aatin a'in ch'a' naxye. Li aatin a'in cha naxye. Li aatin a'in poch'ok naxye. Li aatin a'in pachach naxye. Li aatin a'in poch' naxye. Li aatin a'in och naxye. Li aatin a'in b'a naxye. Li aatin a'in pa naxye. Rómpelo. Otra Sí, vez. pa. Li aatin a'in pa naxye. Li aatin a'in tob'ok naxye. Li aatin a'in topok naxye. Li aatin a'in tob' naxye. Li aatin a'in top naxye. Li aatin a'in k'a naxye. Li aatin a'in ka' naxye. Li aatin a'in taab' naxye. Li aatin a'in tap naxye. Li aatin a'in yok'ok naxye. Li aatin a'in okox naxye. Li aatin a'in ob'il naxye. Li aatin a'in hob' naxye. Li aatin a'in hop naxye. Li aatin a'in xhopb'al naxye. Li aatin a'in k'ob'il naxye. Li aatin a'in k'ob' naxye. Li aatin a'in jeb'il naxye. Li aatin a'in jeb' naxye. Li aatin a'in ch'epb'il naxye. Li aatin a'in ch'ep naxye. Li aatin a'in tz'apb'il naxye. Li aatin a'in ob'il naxye. Li aatin a'in hob' naxye. Li aatin a'in tz'apb'il naxye. Li aatin a'in tz'ap naxye. Li aatin a'in chapb'il naxye. Li aatin a'in chap naxye. Li aatin a'in sib'b'il naxye. Li aatin a'in sib' naxye. Li aatin a'in tz'ub'b'il naxye. Li aatin a'in tz'ub' naxye. Li aatin a'in t'upb'il naxye. Li aatin a'in t'up naxye. Li aatin a'in jesb'il naxye. Li aatin a'in hitb'il naxye. Li aatin a'in chiq'b'il naxye. Li aatin a'in jesb'il naxye. No. Jes. Li aatin a'in jes naxye. Li aatin a'in hit naxye. Li aatin a'in chiq naxye. Li aatin a'in kab'l naxye. Li aatin a'in kab'lak naxye. Li aatin a'in kab'al naxye. Li aatin a'in puub'ank naxye. Li aatin a'in puub' naxye. Li aatin a'in xpuub'ak naxye. Li aatin a'in puub'an naxye. Li aatin a'in kab'l naxye. Li aatin a'in puub' naxye.